lai, lawm ngaih zong laite le zi pasal a zong laite a dingin a theihhuai mahmah thu nga gen ding hi hang. Lawm ngaih i zon ciang le zi pasal i zon ciangin ah tua i ngaih ding te tungah dotna, hih nam nga teng dot, pel lo a dot hamtang ding thupi mahmah hi. Khatna ah, leitungah bang manpha sa penpen na hiam cih dotna dot hamtang kul hi. Bang hang hiam cih leh mihing khat le khat pen manpha i sak kibang lo ahih manin ah, mihing mah manpha a sa pen, nuntakna mah manpha a sa pente zong i teel ding thupi mahmah hi. A nihna ah, mailam a dingin ah bang ngimna, bang tupna, bang geelna nei na hiam cihte dothuai mahmah hi. Ngimna nei lo, tupna mel nei lote tawh i kingaih i kiten hangin ah bangmah khiatna phattuamna om lo hi. A thumna ah, haksatna khat peuhpeuh na tuah ciangin ah bangci kantan a, bangci gualzawh na hiam cihte dothuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh kingai in ah kiteng hi lehang haksatna tampi tak kituak to ding ahih manin ah tua haksatnate a puak siam ding, a nawk siam ding mi thupi mahmah hi. A lina ah, lungsim tapzanna le lungsim buaina, seihphi simuh tuamtuam na tuah ciangin ah tuate bangci kantan a, tuate bangci thuak siam na hiam cihte kidothuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mihing khat le khat kibang lo, haksatna puak siam om a, puak siam lo om ahih manin haksatna puak siamte tawh i kithuah ding thupi mahmah hi. A ngana ah, a beisa in ah zawllui na nei hiam? Tua na zawlluite tung panin ah bang pilna ngah na hiam cih dothuai mahmah hi. Na zawlluite hang lungsim tamzan zawlgau vei ngei na hih leh, tu in ah zawl thak lawm thak ngai lecin, tua na zawlluite tung pana na ngah pilna tawh na zawl thak, na lawm ngaih thakte na lungkimsak sawm hiam cihte dothuai mahmah hi. Hih banga i kidotna in i lungsim le i zia i tong hong kitelsak a, ei lungsim tawh kituak maw kituak lo cihte zong hong telsak ahih manin ah kidot hamtang huai hi.